Yuk, season kedua. Kemarin yang pernah terapi karena sesak nafas dan batuk 7 tahun ya. Sakawuni kan. Kena batuk 7 tahun. Kebanyakan ngeluarin ajian. Ya. Udah takut duluan. Keluarin lu punya ajian. Jangan ditahan. Ada apa? Tangan ditampar. Tapi itu lumayan isi di dulu kurus. Ya, sekali lagi. Kena ajian api wulung. No. Kenapa Sakawuni? Kita. Diberangkatin terus gak dulu. Iya. Sekarang ketawa, tadi dia juga meluk-meluk. Tapi batuk 7 tahunnya sudah selesai. Sesak nafasnya sudah selesai, cuma tinggal sedikit. Apa? Kalau kamu dia ceroboh. Makanya gak mau tarak, gak mau patangan. Ini ajian anu nih. Api wulung. Ya. Oh, dia simpan. Sip. Dia lagi nyeri apa? Lengan ya? Lengannya tuh masih ada bekas hitam. Lengannya sampai di sini. Ya. Terindikasi juga. Sakawuni kena batuk 7 tahun gara-gara ngeluarin ajian dia terlalu sering. Ini
ada bekas gosong. Penyakitnya betul. Hancur penyakitnya ya. Wah, gosong penyakitnya. Apa Bil? Pelan-pelan. Nah, jadi sudah. Enak kan? Lemak nih. Ini lah. Cabut cepet kan motor ini. Hmm. Oh, kriul no. Iya, itu ada masalah di sini, tapi intinya ada di sini, ada yang dijepit di tulang punggung atas. Oh, iya. Ini ada peradangan. Mau jabut luar. Dia kayak mencabut, sakit, kesulitan, kayak apa, kurang tenaga apa segala macam. Ini di sini masalahnya, di belakang. Kita beresin dengan ajian api wulung. Ya. Gambar mawar. Oh. Siap. Akan ku gunakan ajian waringin susah. Ini yang agak sakit. Ini enggak begitu. Tuh. Kuat kali ini betul. Kena ajian api wulung. Mandek sih jadi. Berhenti dulu. Dah. Dan ini. Up. Ini sakit ya? Beberapa hari lalu dia mengalami sesak karena ada peradangan di tulang punggung atas yang menyebabkan tangan kirinya juga nyeri dan bernafas tersengal-sengal. Solusinya harus gunakan ajian api wulung. Nih. Sip. Nah, agak lega. Nih. Ini. Bentar. Kita cek peradangan struktur tulang belakang.
jatuh. Periksa struktur tulang belakang. Oh, ramean mau. Tiga ini. Peringnya wih tangan saya. Iya. Ini tangan besi. Anak beringin. Kan apa kabeh? Bengok batal dhewe mau. Ini Sakawuni. Main Sakawuni, ya kan? Aktrisnya. Siap? Yes. Bukan rek. Ini kan yang sakit ya? Nih, yang sakit. Nah, Iya. Ya, Bu. Enak tuh. Oh ya loro Besok anu jemuan. Cuma isu jam 5. Tanggalnya setengah 1. saya Mas ya. Iya. Ya, Terus berapa? Tarik lagi. Nah, itu mantap mantap bukan? Top mantap dari Kinclong sudah. Mas, Kak Rut. Mas Cak Rut. Sip. Sip. Mantap sudah selesai. Yes. Akhirnya selesai juga guys ya. Rasane sikil piano. Kayak atene semaput. Selesai juga. Coba lagi. Iki yuk.